Aprangsi la nili video kelang ver kadokavi karbi ang longarat doana phanta karbi defense officer matila nili YouTube channel ahin penang litum phan kardom la pente kadokavi phanta jehin pini nili labangso video long nang litum phan than pachini ponji labangke la defense long kidunji phuthak la physical test running long jump la hai hui kosonsi ka practice nangji tangte la niliphan la version kramsa alangli abang niliphan la nili video kelang pen comment nang pidun lo sar physical test running pen long jump aphuthak kosonsi practice poma than pachini pontha la pente dait ku ppc kimejima tangte don mali tumni li labangso video long nang litum phan la version kramsa comment nang ki pidun aphuthak si labangso video long bangke nang litum phan than pachini ponpo lapente don marli tum nili nangli tum aphan chuning rilo nangli tum jongsi la defense along kidunji aphan ning hang pik abang phi polotang tela nili YouTube channel along subscribe dam igvek tha lapente la nili video hai hoi sitame nangli tum la nangli jirpi tum aphan Facebook along WhatsApp along sitame share dam igvek tha tangte don marli tum la video bangle pangcheng ponthulo nang la version kramsa niliphan comment nang ki piduna puthak labangso aputhak le litum chethan nam lona lalo kechengsi nangli defense along kidunji patik ki claim dun vekji plotang tik kechengsi maduta chini lo running la physical event aputhak mepik nangji mate la physical aputhak nangli la running along sitami ke kat intang pik nangji la pente long jump along sitami pinangan chon un nangji la pente bim gibung sitami intang un nangji la hai hoi phuthak le litum chethan dam lona lalo running along ke practice nangji nangli running along ke practice nangji bang ke lalo hala vacancy nangke klang ahut online apply dun po la pente la admit card nangke le ansi nili practice ji aja ka tumge lason ke matha dado labangi chok chilo nangli jong si ke claim dun vekji kachipalong dun vekji pulutangte nangli la online notice nang klang kli tame nangli ka practice bang ke arni bang ta practice pame nang po athema la online application abang ke pini kali pinap kali mentune sitame klang vekji vacancy bang ke paklang pon vekji hala so hun nangli jong si nang mena ka practice confidence dolo pulutangte nangli undun vekji nangli jongsi la online application job dun po admit card nangli po la recruitment really arni te bok hello la so hodang se nangli practice damji pulutang te lage nangli kayar jonta chunun elo lalo ka practice nangji abang koson lo pulutang te nangli ka practice nangji abang ke la pulo nangli jongsi practice te pin lang non se ka practice ji helang pulutang te nangli kecheng mira ka bangke nangli paju pen mane kikat abang laan speed pen kali la slow running nang po la slow running abang ke long running nang po nang li 6-7 km laan running nang po arnivang la pente nang li jongsi chikloi jon bak running edlo pulutang te mate nang li la physical event ka practice ji aphan a habit dokok lo pulutang te nang li la next abang ke pangcheng thu ponang po la adab ani kang sam ka practice abang ada babang ke nangli la long running dam nang po la pente arni kang sam abang ke nangli puthor la short running dam nang po short running abang ke kupilo pro tang te nangli kupi aphansi ka apply dun lo Assam police putame Assam commando putame matela Indian army putame mate nangli la SSCG dialong BSF CRPF CISSF Assam rifle la hai hoyalong nangli kupi aphansi form ki job dun lo lalo nangli ada prang abang ke nangli la long running dam nang po la pente arni kang sama bangke nang li la kupie phansi ka apply dun lo haladak running ko anlo gedo jongsi nang li Assam police phansi ka apply dun polutang ke 3.2 km running haladak bangke 3.2 km isia timing doji la so teng pensi nang li arni kang sama bangke la 3.2 km la timing a teng pensi practice nang po la son thak si long jump sitamelo nang li adaba bangke long running ke dam hora bangke nang li practice la long jump practice abang ke nang nilo athema nangli keng so data thek pini so se putami pinap so data thek bon sitami nangli si la arni kang sam
nang li jong si la long jump practice lo pro tangte ajo abang ke race long log ji la pente puthot adap abang ke nang li aku running dam thulong ji jong si nang li adap prang la long running ahu jong si la long jump si tame ka practice nang li king so that pro tangte nang li arni kang sama bang ke practice dam uni det po la si nang li la adap abang ke long jump abang ke practice te det si ke me la arni kang sam bang practice non ajo la arni kang sam nang li king abang la jang thu ke mi pen chi malis non ajo abang ke race long po puthot adap nang li ako puthot practice dam thulong po la son thak si nang li lapu a habit abang cepat do bomon la running long jump beam kibung pusitami adap arni kang sam daily the practice vernon nang li la vacancy klang kle tami muki klang hudlo pulu tangte nang li ajad event long sitami running along long jump along 100 meter race along beam along la hai hoi along nang li excellent jong si kevan take that lo pulu tangte nang li la written exam along bangke pinangan na marks kom dun hek pusitami nang li selection abang long dun igvek po lasi don marli atum la penti nili aku puthot nangli tum aphan than pachini ponthoji la dait hormu dait hai hui ku pipilo la ilitum la dait hormu ku pipilo ki chunangji pula ajaga tum abangke la dait aphan ki chuji aphan sitame kadure do kok titi bon sitame nili la bangso video long nangli tum phan than pachini ponpo nangli tum la practice ahut ku pipilo ki chunangji nangli tum la chana ke vai bangge kenang sot lo chana ke vai nangli tum la ajo cham pami pen la lang long nim nang po an parte adab la practice dam de angko la so chana ke vai lang bang jun ponsi dam nang po la pente puthot nangli la practice dam det pen ada prang la hem nang chili thulote la so chana bang ke chu thu nang po lalo la chana champa me la so kinim alang abang ke nang le ada prang la practice ke dam hud bang si jun ponang po la pente practice ke dam penang le det la so hud bang si la so chana ke vaya bang ke chunang po la pente do thulang nang li pine theisere hormu le chuji bustame me parlo athema la elitum la ki practice hud la defense along ki dunji apan ki practice abang ke ejakong dampik la sila eok la mithang ibang arjon kachi maintain ji aphan kichu ijun sitame kinang so la puana bang ke lage nangli mithang lo nangli long du purte chutame avi puti chuchi de tame nilita lapuan dait kichu ore bang kali tangte don marli tu la elitum la bangso video bang ke nili lapuan pensi ington ponikok bo kadu kave karbiang long arat domi thakme kadom karbiang long la pente jai hind